Rơkâo met nong, rơkâo ayŏng adơi ta dŏ glai wang, ƀing ta mŭt rai amăng lăm amăng sang kơkuh pơpŭ. Ta čơdơ̆ng nao tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai mơguah anai. Blung hloh pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai. Anŭn jing Yang Ơi Adai pô hrih jing lŏn tơnah. Iâu pơtao rơ̆ng rŏč laih anŭn nĕ mơnuih ƀing ta. Nơ̆ng lăp biă mă ƀing ta kơkuh pơpŭ, nơ̆ng lăp biă mă ƀing ta mă bruă. Nơ̆ng lăp biă mă ta kơkuh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kơkuh ding kơna Ơi Adai wai lăng amăng sang Ơi Adai phŭn ƀing ta Plei Breng. Anŭn jing ơi Mesen. Kơkuh amăng 12 čô thăng yang amăng sang Ơi Adai phŭn. Kơkuh thăng yang amăng klâo boh plơi. Kơkuh kơ ƀing tơpul git gai ƀing čơđai, hlăk ai hlăk krah. Tha hrăl, laih anŭn tơpul git gai đah kơmơi, laih anŭn đah rơkơi. Kơkuh ayŏng adơi ta pĕ gong brŏ, laih anŭn rĭ hiăp mơñi. Kơkuh amăng abih bang ƀing ană bă Ơi Adai. Mơguah anai ƀing ta pơyơr đĭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, anŭn jing Ơi Adai phŭn tơlơi tơpă hiam. Phŭn Yang pô rơgoh, Yang Ơi Adai ta tơm brơi hrơi anai tơla kơdih, nanao hlŏng lar ƀu thâo plih ôh. Nơ̆ng lăp ƀing ta lir pơgop, nơ̆ng lăp ƀing ta kơkuh pơpŭ, nơ̆ng lăp biă mă ƀing ta bơni hơơč. Mơguah anai ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai amăng tơlơi adoh bơni. Mrô 8, ƀing ta adoh lăn 1, lăn 2, laih anŭn ta mơ̆ng bruă bĕ, ta či adoh lăn 3, lăn 4. Ta anăp nao ƀơi Ơi Adai. Ta pơđŏk hrŏm hơbĭt amăng phung ƀing djru đaŏ kiăng pơklă hĭ tơlơi đaŏ amăng rĭm čô ƀing ta. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô jing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrơkal. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai, hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir hơduah ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi jơjăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta pơgop hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ kiăng hơdră tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀing ta guah anai hmâo tơlơi mơyun hiam. Kâo kơ ding kơna Ơi Adai git gai pơblang sang Ơi Adai phŭn đa pơbreng anai pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ta pơgop hơbĭt. Haleluya, gơmơi bơni Ih Khua Yang, tơlơi khăp pap Ih prŏng biă mă hmâo wai lăng gang gơmơi amăng abih bang sa rơkŏm. Rơgao laih. Anai gơmơi nao tŏ tui amăng rơkŏm tal pă amăng blan 2 anai. Abih bang ƀing ană bă Ih tar ƀar lŏn tơnah. Ƀing ană bă Ih amăng čar Gia Lai, tring Ia Grai, đih pơjơnum pơ plơi Breng gơmơi hrŏm abih bang anih tar ƀar, pơgop hơbĭt. Yua kơ Ih khăp kơ gơmơi, Ih hmâo pap brơi tơlơi soh duat gơmơi. Ih hmâo iâu ruah ƀing gơmơi, Ih pơjing ƀing gơmơi ană plơi pla Ih. Gơmơi hmâo tơlơi mơyun hiam biă mă. Ƀu năng lăp ôh gơmơi jing ană plơi pla Ih, yua kơ gơmơi amĭ ama ơi yă mơ̆ng đưm dih bŏ hăng tơlơi soh sat, kơkuh yang prăng atâo. Samơ̆ tơlơi khăp Ih prŏng, tơlơi pap Ih lu. Ih hmâo iâu ruah abih bang mơnuih tơnah đaŏ gưt kơ Ih, laih anŭn gơmơi jing ană plơi pla Ih. Ră anai ơ Khua Yang, abih bang ană plơi pla tar ƀar tơnah anai, kơkuh pơpŭ kơ hơjăn Ih, ƀu hmâo yang mơkŏn tah lăp gơmơi đaŏ kơkuh pơpŭ. Hơjăn Ih yơh Ơi Adai ah, lăp gơmơi đaŏ gưt kơkuh pơpŭ. Ră anai, čơdơ̆ng nao amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai. Rơkâo Ih gum grŏp gơmơi kơ yŭ čang mơyang Ih. Pha brơi tơlơi dưi mơyang Ih amăng rĭm čô ƀing ană bă Ih. Kiăng gơmơi kơkuh pơpŭ, kơnơ̆ng hơjăn Ih hơjăn gơmơi. Ƀu hmâo yang sat Satan mŭt rai hrŏm hăng pran jua tơlơi pơmĭn ƀing gơmơi kơkuh pơpŭ ôh. Yua kơ yang sat rai ñu kiăng prai tơlơi pơmĭn pran jua ƀing gơmơi đôč. Samơ̆ hmâo Yang Hiam Ih pô gum grŏp gơmơi, gơmơi mơak biă mă. Rai gơmơi dơ̆ng nao tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Ơ Ama hơi, rơkâo Ih dŏ hơbĭt pô git gai wai lăng, Ih pha brơi tơlơi dưi mơyang Ih kơ ñu. Kiăng ñu rŏk tơlơi hơdră hmâo laih, hơdră anŭn hmâo tơlơi adoh bơni. Hơdră anŭn hmâo tơlơi iâu laĭ. Hơdră anŭn hmâo tơlơi pơyơr dram gơnam. Mă hơdră anŭn hmâo hmư̆ tơlơi pơtô pơtă pơtăn. Ơ Khua Yang ah, abih bang ƀing ană bă Ih prăp pre pran jua nao tơlơi kơkuh pơpŭ Ih. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih mơ̆ng adai adih pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ abih bang. Djru kâo mơ̆n kiăng kơ hmâo pran kơtang Ih, kiăng kâo dưi dŏ dơ̆ng, laih anŭn phaih tơlơi pơhiam Ih ƀơi rĭm guah anai. Ih ăt phlâo tơlơi ruă tơkai rơkai mơ̆n. Kơnang Ih pô djru gum dŏ hơbĭt mơ̆ng rĭm čô gơmơi bơni kơ Ih. Čơdơ̆ng nao tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ guah anai, gơmơi iâu laĭ kơkuh kơ klâo čô Yang, amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo phung sang Ơi Adai ta dŏ ber. Kâo sang Ơi Adai ƀing ta adoh mrô 236, ƀing ta adoh abih jơlan. Pap ñai 136. Brơi kâo dŏ jĕ Ih. Hŏ, tui ta lĕ adoh anai kâo tơpul čơđai anet, čơđai prŏng. Adoh anai čơđai. ta pơgop hơbĭt mơ̆ng ană bă ană čô ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni Ơi Adai. Rơkâo kơ pul čơđai anet čơđai prŏng. Akŏ tơlơi adoh ñu pơsua pơrơmut. Ơ gơyut, Khua Yang pơtô brơi khăp tơdruă. Anăm pơsua hăng pơrơmut arăng ôh. Ñu khăp kơ ƀing ta laih. Ñu kiăng kơ abih bang mơnuih anăm jơlah tơdruă ôh. Ơ gơyut. pul čơđai pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni Ơi Adai. Tŏ tui ta đŏk pơplih nao rai amăng hră Prŏng mrô 81. Čang rơmang sang Ơi Adai amăng ta rai guah hrơi tơjuh ta ñă dua pŏk hră tơlơi adoh. Yua djơ̆ ană hmâo hră adoh prŏng, ană hmâo hră adoh sô amăng ta, ta đŏk pơplih nao rai. Mrô 81, akŏ ñu gưt hiăp Ơi Adai. Kâo pơđŏk hlâo laih anŭn ƀing ta đŏk čă tui klon. Samuel laĭ: Yêhôwa mơak mơ̆ kơ tơlơi ngă yang čuh, laih anŭn khul hlô mơnơ̆ng ngă yang, hloh kơ tơlơi gưt tui boh hiăp Ñu? Anai nê tơlơi gưt hiăp hiam hloh kơ mơnơ̆ng ngă yang, tơlơi ngă tui hiam hloh kơ rơmuă triu tơno. Tui anŭn Ñu či brơi lŏn čar ƀing gih hơjan djơ̆ bơyan, wơ̆t hăng hơjan bơnga lê̆ rah, laih anŭn hơjan bơyan bơnga, kiăng kơ ƀing gih dưi suă yuă hơpuă pơdai kơtơr, tơpai laih anŭn ia hơmuă boh ôliwơ ƀing gih. Sa phŭn kơyâo hiam ƀu dưi pơboh kơ boh sat ôh, laih anŭn kơyâo sat kŏn dưi pơboh kơ boh hiam lơi. Ƀu djơ̆ abih bang ƀing iâu kơ Kâo: Ơ Khua Yang, ơ Khua Yang, laih anŭn gơñu dưi mŭt amăng dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Samơ̆ hơjăn ƀing ngă tui tơlơi Ama Kâo pơ adai adih kiăng dưi mŭt yơh. Brơi kơ ƀing gih ngă tui hăng tơlơi Ơi Adai pơhiăp pơtô: Anăm hơjăn kơnơ̆ng hmư̆ đôč laih anŭn pơmĭn djŏp laih. Pơmĭn tui anŭn kar hăng hlĕnh mă ƀing gih pô yơh. Giŏng anŭn gơñu đuaĭ nao laih anŭn wơr bĭt, hiư̆m ƀô̆ mơta gơñu jing yơh. Tŏ tui hơdră tơlơi jing mơguah anai, kơ rơkâo kơ tơpul hlăk ai hlăk krah, adoh bơni Ơi Adai. Mrô 234. Akŏ ñu đuaĭ tui kâo. Kâo hmư̆ Yêsu iâu kâo tui anai: Đuaĭ tui kâo, đuaĭ tui kâo, đuaĭ tui kâo. Asăp ñu hrơi mlam dŏ iâu nanao: Đuaĭ tui kâo, đuaĭ tui kâo, đuaĭ tui kâo. Yua kơ ih yơh kâo ruă nuă lu. Yua kơ ih kâo rơngiă tơlơi hơdip. Kiăng kơ kla soh ih kâo mơñum ia phĭ. Đuaĭ tui kâo, đuaĭ tui kâo. Anai tơlơi adoh tơpul hlăk ai hlăk krah. đĭ tơlơi adoh bơni Ơi Adai. Ƀơi mơ̆ng anai ta nao hơdră tơlơi pioh mơ̆ng iâu laĭ pơala. Blung hlâo ta iâu laĭ amăng sang Ơi Adai klôm. Laih anŭn amăng kwar iâu laĭ ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Ta dơ̆r iâu laĭ amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Thŭn anai či abih gưl amăng abih bang mơ̆ng čơđai truh pơ thang yang. Ƀing ta či ruah glaĭ amăng blan klâo anai. Čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt. Pô ruah djơ̆, pô mă bruă, čang tŏng ten, čang lir gŏp, čang thâo pơpŭ. Anai rai tơdruă. Ta dơ̆r iâu laĭ mơ̆ng pul git gai ƀing čơđai. Hlăk ai, hlăk krah. Ta pul tha hrăl đah kơmơi, tha hrăl đah rơkơi. Laih anŭn thang yang. Amăng 12 čô. Lu tơlơi bruă čang akŏ pơjing amăng sang Ơi Adai. Čang ngă rơgong. Năng ai ƀu dŏ ataih tơ̆ng tah, ƀiă anŭn ča či pơdơ̆ng sang kơpŭ mơ̆ng ta. Dơ̆ng sang kơpŭ anai, amăng sang Ơi Adai plei Breng ta. Ƀơi anăp mơnuih ta laĭ rŏ prŏng, samơ̆ ƀơi anăp Ơi Adai jing anet đôč. Ta yap số jên năng ai 5-6 tỷ. Tơ anŭn anăp mơnuih ta lu jăk. Samơ̆ ƀơi anăp Ơi Adai jing anet aneo đôč tơlơi anŭn. Tơdah ta lir pơgop, ta pĕ glaĭ ñu anet anet hloh dơ̆ng, ta dưi ngă pơgiŏng mơ̆n đôč. Anŭn ta dơ̆r iâu laĭ amăng sang Ơi Adai, amăng plei Breng mơ̆ng ta, amăng tơlơi akŏ pơjing. Mơ̆ng anai amăng klâo čô ñu čih, ama ču ñu čih đĭ, ană bă ñu hmâo tơlơi ruă. Ruă sŏ laih anŭn pơtŭk. Anŭn Breng Dua, ăt Breng Dua mơ̆n yă păm hmâo tơlơi ruă, ƀu thâo suaih ôh. Čang ƀing ta dơ̆r iâu laĭ brơi mơ̆n. Anai amĭ Hang hmâo tơlơi rơkâo, ñu hmâo tơlơi ruă. Dŏ đih sang ia jrao. Ñu rih u sơ. Amĭ Hang. Pô čih hră anai ama Čang. Čang ƀing ta dơ̆r iâu laĭ. Ta dơ̆r iâu laĭ mơ̆n ayŏng adơi ta wai sê, ayŏng adơi ƀing ta pih rơmet sang, ayŏng adơi ƀing ta sing să djă ƀai. Čang sang Ơi Adai hmâo lir pơgop. Laih anŭn kâo bơni jăk, sang Ơi Adai Breng kâo ƀuh glaĭ kâo hrăm tŭ. Lu tơlơi tŏng ten, mơ̆ng čơđai truh pơ hlăk ai, truh pơ đah kơmơi. Bơni kơ ñu đah kơmơi yơh, guah rai năm kơ ñu pih rơmet sang, sang prŏng anai tŏng ten jăk. Kâo lăng glaĭ amăng sang Ơi Adai plei Brel anai. Kơƀah jăk tơlơi pih sang. Čang ƀing ta dơ̆r iâu laĭ mơ̆n kâo pô. Kâo ƀuh tơlơi lông lăng truh kâo amăng klâo mơta. Anŭn ling dram kơnăm soh sel. Hlăk kâo dŏ čơđai anŭn kâo ƀuh jên arăng 30.000, gơ̆m kâo so wơ̆t anai anai, năng ai ñu 30 triệu. Samơ̆ kâo dưi găn. Hai tal sa, tal dua dơ̆ng 100 triệu. Ăt dưi găn. Tal klâo dơ̆ng 130 triệu. Ăt dưi găn. Anai čang rơmang kơ arăng ƀing ta dơ̆r iâu laĭ brơi lu tơlơi pơrŭ truh ƀơi anăp ta amăng dram kơnăm. Tơdah ƀu hmâo boh hiăp Ơi Adai, sĭt nik ană mơnuih ƀing ta, ta či mă, ta hơ̆k mơak ta laĭ yơh. Samơ̆ pô rơngiă anŭn ñu hmâo tơlơi rơngot. Tơdah ta brơi glaĭ hiư̆m pă. Ơ, ñu bŏ tơlơi hơ̆k mơak yơh. Ñu bơni ƀing ta. Anai ta dơ̆r iâu laĭ brơi mơ̆n kâo pô, čang kơ arăng mơ̆ng anai pơ anăp čang dŏ tŏng ten amăng Ơi Adai. Čang thâo huĭ pŭ Ơi Adai, dŏ jĕ giăm Ơi Adai lu hloh. Tui kâo dơ̆r glaĭ ƀuh jên kăk arăng ñu jĕ 300 triệu nua ñu. Anai ta hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ kâo kơ ơi Khư pioh mơ̆ng iâu laĭ pơala mơguah anai. Blung hlâo kâo kơkuh bơni kơ Ơi Adai, kơkuh bơni mơ̆n kơ Ding kơna ñu kơkuh bơni abih bang ƀing git gai bruă pơ chi hội ta pơ anai. Laih kơkuh bơni abih bang mĕ adơi neh wa amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Yua kơ sui laih kâo ƀu rai jơnum. Laih kơkuh bơni mơ̆n ƀing tha sang yang, ƀing hơral rai anai djru kâo mơ̆n dih. Yua mơ̆ng tơlơi ruă duăm anai, ngă pơgun hĭ tơlơi kơƀah tơlơi jơnum pơgop. Nanao kâo pioh mông mơ̆n amăng sang anŏ. Laih kâo bơni Ơi Adai mơ̆n truh ră anai kiăng rơkâo tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai, laih djru glaĭ kâo kiăng hmâo tơlơi hơdip pơplih kơ phrâo, ră tih hiam klă. Tui anŭn tơ anŭn nanao sang anŏ, ta hmâo tơlơi ruă, yă, ruă nao ƀu pơdơi tah. 2 thŭn, pih 2 thŭn ñu ruă. Kâo ta hiăp tơ wil, čang ƀing ta mơ̆n, djru, yua laĭ brơi, yua čang Ơi Adai pap brơi tơlơi soh glaĭ kơ mơi. Mơ̆ng tơlơi tui rơmơ̆n, kruh ƀĕk hing klin mă čơman, tơ jĭ čăm nanao. Tui anŭn rơkâo tơlơi bơni Ơi Adai, jưh tui anŭn čang ƀing ta tơri laĭ brơi. Ƀing ta tơri laĭ, ơi An, hŏk đah đĭ. Tơlơi pap ñai, tơdang kâo dơ̆ng kâo wai lăng. Lu anai klon gao. Kâo ƀu kiăng ôh, kiăng laĭ kâo ƀu pơdah ôh, ƀing djru đĭ laĭ, yua hơget kâo ƀu thâo krăn ôh, anai anih, anai wa, plơi lơi, plơi lơi. Kâo kiăng ƀing ta čih đĭ, yua hơdră wai lăng ră anai ñu hmâo mĕ roi đĭ. Tah ta tơña anih wa ta ƀu thâo krăn ôh, anŭn ñu ƀu hiam ôh. Čang anai klon gao. Sang Ơi Adai plơi Breng ta pô, ling thâo ta huai ôh, ta čang rơkâo đĭ amăng sang jơnum. Mơi plơi pơkŏn mơi ƀu thâo tŭm djŏp ƀing ta. Rơkâo tơlơi pap ñai anai klon gao. Ta hrŏm hơbĭt tơri laĭ mơ̆n sang anŏ ơi An. Hmâo pơdah đĭ. Wơ̆t sang anŏ hmâo tơlơi ruă duăm anai klon gao tŭ ƀah. Čang tơlơi khăp pap Ơi Adai lăng trŭn laih anŭn juă ngui čuh alum. Ƀing ta hrŏm hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ kâo kơ ơi Khư. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ih jing Ơi Adai pô mơyang, dŏ lăng hăng ƀuh abih bang tơlơi hơdip gơmơi dŏ ƀơi lŏn tơnah anai. Bơni hơơč Ih tơlơi khăp tơlơi pap Ih prŏng ruah kơ yua gơmơi mơ̆ng mơnuih soh, mơnuih tơdu, mơnuih rơmơ̆n ƀơi lŏn tơnah anai, Ih yap gơmơi jing ană bă ƀing djru đaŏ Ih. Gơmơi hơ̆k mơak bơni hơơč biă mă. Haleluya. Mơguah anai Ih pha brơi kơ rĭm čô gơmơi rai ƀơi sang yang kơkuh pơpŭ Ih. Pioh kơ tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ Ih, ơ Ama ah. Găn mơ̆ng ƀơ̆ng jơlah bah pơhiăp amĭ pơyơr đĭ tơlơi adoh. Mông anai gơmơi nao ƀơi anăp Ih mơ̆ng tơlơi iâu laĭ. Kâo yơh anai đĭ dŏ akŏ, dŏ pơ anăp pơala brơi tơlơi iâu laĭ, blung hlâo rơkâo tơlơi khăp hăng tơlơi pap Ih prŏng, pap brơi kâo blung hlâo, jing sa čô mơnuih tơdu, mơnuih rơmơ̆n, mơnuih kơƀah, mơnuih soh. Ơ Ama ah, kơnang tơlơi khăp pap prŏng Ih pô pap brơi kâo blung hlâo, laih anŭn sang anŏ kâo kơ kĕ mơ̆n. Mông anai ơ Khua Yang Yêsu ơi, gơmơi nao ƀơi anăp Ih mơ̆ng tơlơi iâu laĭ. Gơmơi hơdip tơ̆ng ƀơ̆ng mă lŏn tơnah sa đeh anai, nanao gơmơi hăng pơyơr đĭ tơlơi rơkâo. Hăng iâu đĭ kơ Ih jing Ơi Adai pô mơyang čang pha brơi kơ gơmơi hmâo tơlơi hơdip hơđơ̆ng laih anŭn rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, blung hlâo Ih djru mơ̆n jing kơ sang Ơi Adai Ih amăng lŏn tơnah sa đeh anai, amăng čar Việt Nam gơmơi, Ih djru ding kơna Ih, ơ Ama ah, amăng sang Ơi Adai klôm, laih anŭn sang Ơi Adai djŏp djang. Ơ Ama, hmâo pĕh 30 boh tỉnh, jing kơ čar Việt Nam gơmơi, sang Ơi Adai Ih čăt đĭ, laih anŭn prŏng đĭ, mơ̆ng đĭm hrơi anai. Ơ Khua Yang, Ih pha brơi abih bang ding kơna Ih, čang kơ hmâo tơlơi dưi mơyang Ih pô dŏ hrŏm. Pha brơi kơ ñu suaih pral, pha brơi kơ ñu hmâo tơlơi rơgơi, čang kơ čim rong djru kơ ană bă Ih sang Ơi Adai Ih, ƀơi lŏn tơnah čar Việt Nam gơmơi čang kơ prŏng laih anŭn kơjăp. Čơčăm, ơ Khua Yang, Ih djru mơ̆n, laih anŭn sang Ơi Adai ding kơna Ih pô anŭn Kwar Gia Lai gơmơi. Anŭn jing kơ hmâo pĕh, laih anŭn 90 boh chi hội, laih anŭn hmâo dôm rơtuh boh, laih anŭn anih jơnum anet. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, Ih djru mơ̆n ding kơna Ih, hrŏm hơbĭt djru bruă amăng sang Ơi Adai, laih chi hội, laih anŭn anih jơnum anet. Čang rơmang Ih pha brơi kơ ñu hmâo mơ̆n tơlơi rơgơi thâo, hmâo mơ̆n tơlơi dưi mơyang Ih dŏ tŭm hrŏm hơbĭt, găn mơ̆ng tơlơi pơtô, găn mơ̆ng tơlơi iâu laĭ. Čang kơ tơlơi phrâo hiam Ih, čang kơ sang Ơi Adai Ih, amăng čar Việt Nam, tỉnh Gia Lai gơmơi čang prŏng hăng đĭ tui amăng tơlơi đaŏ. Čang kơ abih bang mơnuih ƀuh laih hăng thâo hlâo Ih či rai. Ơ Khua Yang sơai, yua mơ̆n jĕ jăm hloh anŭn sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, hmâo laih ding kơna Ih, jing khua pô pơtô wai lăng sang Ơi Adai, hrup hăng lĕ ơi Misen, hăng sang anŏ ñu, yă Misen, wơ̆t kơ dua čô hrŏm hơbĭt djru bruă, laih anŭn ama Liver, ama Pon. Laih rơngiao mơ̆ng anŭn jing lu kơ ding kơna tŏ tŏm hrŏm hơbĭt, laih anŭn pô pơtô pơyơr hrup hăng ơi Bưk, ơi Lina, ơi Pinh. Laih lu kơ sang Ơi Adai, laih anŭn kơ plei Čut, laih hmâo laih ama Čan, ama Dŭt Dua, ama Hmi, laih anŭn blang sa ama Klian, blang dua hmâo ơi Han, blang klâo ama Sar, blang tŏng ama Sinh, laih lu sang Ơi Adai gah yŭ gơmơi hrup hăng lĕ ama Mina, dŏ kơ B12 dih, laih anŭn ama Lưk, dŏ kơ B11 dih, laih anŭn ama Biu, laih anŭn klăp plei Tang, laih ama Ñăn klăp plei Lang. Čang rơmang Ih tăt gai hăng wai lăng pha brơi. Ơ Ama, či djru bruă Ih, čang kơ anăn Ih hing ang, ba glaĭ sang Ơi Adai čang prŏng kơjăp, găn mơ̆ng ding kơna Ih yơh. Ơ Khua Yang sơai, yua mơ̆n rơngiao mơ̆ng ding kơna hrŏm hơbĭt ƀing djru bruă amăng sang Ơi Adai. Anŭn ƀing tha sang yang, čang rơmang Ih pha brơi, rĭm plei, rĭm anih jơnum, ƀing tha sang yang či pô git gai wai lăng, djru bruă amăng sang Ơi Adai, čang kơ hmâo tơlơi kơhnâo, thâo mơ̆ng Ih pha brơi, čang pơčĕ pơjing amăng sang Ơi Adai, laih anŭn kơjăp, ơ Ama ah. Yua mơ̆n sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, hrơi anai ƀing tha sang yang 12 čô, laih 10 čô đah rơkơi hăng dua čô đah kơmơi. Thŭn anai abih bang bruă gơmơi ngă, laih anŭn abih laih. Samơ̆ ơ Ama ah, pơprê gah anăp anai či hmâo tơlơi pơjing plơ̆ng. Čang rơmang Ih tăt gai hăng wai lăng, hiư̆m bruă gah anăp anai, čang rơmang Ih pha brơi. Lơ̆m rĭm boh sang Ơi Adai hmâo anih jơnum, lơ̆m hmâo ƀing tha sang yang. Ƀing djru bruă, laih anŭn đah kơmơi, ƀing djru bruă đah rơkơi. Ơ Ơi Adai ah, čang rơmang Ih pha brơi. Rĭm bruă gơmơi ngă, Ih laĭ tong ten bĕ. Ơ Ama ah, gơmơi huĭ mơ̆n sa rơdơi Ih rai. Ơ Ama, Ih laĭ, ơ ding kơna alah đuaĭ bĕ. Ơ Ama ah, Ih laĭ, ơ ding kơna tong ten rai bĕ, mă tŭ mŭk bơni mơ̆ng Ih. Anŭn yơh gơmơi đaŏ hrơi anai gơmơi čang rơmang biă mă tơlơi anŭn. Hlak gơmơi hiam tong ten hiam tơjăn čang kơ rĭm čô gơmơi pơyơr bĕ hăng abih pran jua laih anŭn djru bruă kơ Ih. Rĭm ƀing djru đaŏ kar kaĭ mơ̆n, ơ Ama ah. Yua kơ gơmơi dŏ ƀơi lŏn tơnah sa rơđeh anai, gơmơi đaŏ laih kơ Ih. Ơ Ama ah, samơ̆ Ama ah, đơđa gơmơi đaŏ ka hluh ka ƀuh ka rơđah ôh. Tơlơi yua anŭn gơmơi đaŏ hmâo lu tơlơi tơdu. Ơ Ama, Ih pap brơi. Sang Ơi Adai, plei Breng, tring Ia Grai gơmơi, laih anŭn ƀao Ia Dê gơmơi, hmâo lu ƀing djru đaŏ. Truh kơ pĕh rơma čô mơnuih, 5000 čô mơnuih hmâo đaŏ laih kơ Ih. Samơ̆ ơ Ama, ƀăng anŭn ƀu djai ôh ƀing đaŏ, laih anŭn ka hluh ka ƀuh rơđah ôh, jing hmâo hơget tơlơi tơdu rơmơ̆n. Ơ Ama ah, hmâo mơ̆n ƀing đaŏ, ka hluh ka ƀuh rơđah ôh, ngă tui pô kiăng, hmâo hơget tơlơi wir lui. Hmâo mơ̆n ƀing đaŏ, čă tui hmư̆ kơ pŏp, ană mơnuih gơmơi hiăp pô anai hiăp krơi adih, tơl kŏ pơjing či đaŏ, laih anŭn či lah đĕ. Ơ Ama, rơkâo tơlơi khăp hăng tơlơi pap Ih. Pô pap brơi abih bang tơlơi anŭn. Gơmơi đaŏ, ơ Ama ah, ka hluh ka ƀuh rơđah ôh. Čă tui hiăp mơnuih, čă tui pô anai krơi adih. Sĭt hră tơlơi pơhiăp Ih amăng hră Mathiơ črăn 24. Gơmơi hơdip rơnŭk anai jing rơnŭk hnal tuč. Ơ Ama, hlâo či trŭn rai, či hmâo lu tơlơi pơblư̆. Či hmâo lu pô laĭ lui hlâo ƀlŏr. Či hmâo lu tơlơi laih anŭn rŭng răng. Či hmâo lu tơlơi mơ̆t laih anŭn sang Ơi Adai či pư̆, či pơgơi, či lah. Ơ Ama, abih bang tơlơi anŭn anăm gơmơi tuă hring hlang ôh. Hloh anŭn čang rĭm čô gơmơi kơjăp amăng tơlơi đaŏ gơmơi pô. Ih djru kơ rĭm čô ƀing djru đaŏ, čang gơmơi lăng hăng ƀuh tơlơi anŭn jing gru pơkơnăl kơ hrơi Ih či čăm. Ơ Ama, tơdang gơmơi ƀuh tơlơi anŭn, brơi gơmơi kơjăp lu hloh dơ̆ng, ơ Ơi Adai ah. Ơ Khua Yang sơai, Ih djru mơ̆n jing kơ ƀing djru đaŏ hmâo tơlơi ruă duăm. Ơ Ama, Ih kơnang tơlơi khăp, tơlơi pap Ih. Mơ̆n jing čŏ nao ngui djru lum. Laih anŭn pơsuaih brơi tui hăng tơlơi Ih kiăng, tơdah Ih kiăng pơsuaih brơi. Ră anai hmâo sa boh sang anŏ mơit đĭ hră jing kơ čang kơ sang Ơi Adai iâu laĭ djru brơi. Anŭn jing kơ sang anŏ ama Čang, amĭ Čang hmâo tơlơi ruă đih pơ sang ia jrao. Ơ Ama, kơnang tơlơi mơyang Ih, laih anŭn pơklaih, pơsuaih brơi tơlơi ruă ñu, tui hăng tơlơi Ih kiăng. Yua kơ Ih jing Ơi Adai, jing Yang, abih bang bruă Ih dưi ngă abih bang tơlơi. Gơmơi hăng tơlơi rơkâo, gơmơi hăng tơlơi iâu laĭ, kơnang tơlơi dưi mơyang Ih, pô hlao brơi kơ ñu đa. Ơ Khua Yang sơ̆ ơi, hmâo mơ̆n jing hrup hăng ơi An, wa Mui, guah anai. Laih anŭn mơit đĭ čang kơ rĭm čô gơmơi iâu laĭ djru brơi kơ ñu pô. Yua kơ guah tơm drơi hrơi tơm dih, kơ ñu tơdu, kơ ñu rơmơ̆n amăng tơlơi đaŏ. Laih sui rai ƀu rai pơgop amăng tơlơi jơnum ôh. Yua kơ tơlơi ruă. Mơ̆ng tơlơi ruă anŭn ba kơ tơlơi đaŏ ñu tơdu tui, tơdu tui mơ̆n. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn, ơ Ơi Adai ah. Ih jing Ơi Adai jing Yang. Kơnang tơlơi dưi mơyang Ih, pơkơjăp brơi tơlơi đaŏ ñu, pơkơtang tơlơi đaŏ ñu, brơi ñu gir amăng tơlơi đaŏ. Ơ Khua Yang, Ih djru mơ̆n sang anŏ ñu, laih anŭn hmâo tơlơi ruă duăm mơ̆n. Ơ Khua Yang Yêsu, Ih jing Ơi Adai jing Yang. Rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih, nao čuă, nao ngui, nao djru, laih pơhlao pơ tơlơi ruă ñu. Čang ñu klaih, ñu suaih, čang kơ dưi hmâo tơlơi suaih pral, jing mơnuih mă bruă Ih, Ơi Adai ah. Ih djru mơ̆n jing kơ amăng klâo boh plei gơmơi, laih Breng Sa, Breng Dua, Breng Klâo. Đa hmâo tơlơi ruă đih amăng sang anŏ, đa kơ hmâo tơlơi ruă đih amăng sang ia jrao. Čang rơmang Ih tăt gai hăng wai lăng nao čuă ngui, yua kơ Ih jing Ơi Adai dŏ djŏp djang anih. Gơmơi hăng rơkâo iâu đĭ kơ Ih jing Ơi Adai, Ih čuă ngui rĭm boh sang pơgang. Sang pơgang 211, ƀôdah sang pơgang Bình Đại 15, ƀôdah sang pơgang tỉnh, sang pơgang thành phố, ƀôdah sang pơgang Hoàng Anh, ƀôdah sang pơgang Hùng Vương. Ơ Ama ah, đa kơ sang pơgang amăng thành phố Sài Gòn, laih amăng Quy Nhơn, Đà Nẵng. Ơ Ama ah, yua kơ gơmơi đĭ čang kơnang kơ anai ia jrao djŏp djang. Ơ Ơi Adai ah, yua kơ Ih jing Ơi Adai Yang, gơmơi rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih, čuă ngui djru lŏm kơ ƀing ruă duăm. Đa kơ ƀing ruă duăm mơ̆ng sui thŭn jŭn blan hrup hăng ơi Lưk ding kơna Ih, hrŏm hơbĭt djru bruă Ih mơ̆ng anai hrơi anai. Čang rơmang Ih tăt gai hăng wai lăng djru kơ ñu kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Ơ Ama ah, Ih djru mơ̆n jing kơ sang Ơi Adai hmâo tơlơi ruă duăm tơdah kơ ñu kơ ƀu hmâo mông hăng mơit đĭ ôh amăng hră mơar, samơ̆ kơnang Ih jing Ơi Adai, Ih ƀuh Ih thâo, Ih čuă ngui djru lŏm kơ ñu. Tơdah ƀing djru đaŏ hmâo tơlơi soh, kơ khĭn pơhaih pơđah đĭ ôh ƀơi anăp Ih, kơnang tơlơi khăp pap Ih pơpap brơi. Ơ Khua Yang sơ̆ ah, yua kơ tơlơi pơhiăp Ih hăng ƀuăn hăng kơ rĭm čô gơmơi, tơdah gơmơi hmâo tơlơi soh, brơi gơmơi pơhaih, yua kơ Ih ngă kơjăp hăng tơlơi Ih ƀuăn, či pap brơi tơlơi soh, Ih či pơrơgoh abih bang tơlơi wĕ wŏ. Ơ Ama, Ih djru sang Ơi Adai čang kơ hmâo tơlơi khĭn pơhaih pơđah đĭ amăng tơlơi soh tơdu, tơlơi rơmơ̆n, ơ Ama ah. Ơ Khua Yang sơ̆, Ih djru mơ̆n Ama ah, amăng thŭn phrâo anai ñu găn laih amăng dua blan rơgao. Thŭn 2025 anai rĭm boh sang Ơi Adai či pơjing kơ glaĭ kơ phrâo lu. Ơ Ama ah, amăng anŭn đa kơ ruah glaĭ ƀing tha sang yang phrâo. Ơ Ama, plei Brel hmâo ruah glaĭ laih, plei Jut Sa hmâo ruah jơ̆ng laih, plei Jut Dua hmâo ruah jơ̆ng laih. Laih anŭn hrơi anai či hmâo laih plei Blang Klâo či ruah, laih anŭn plei Blang Dua či ruah. Laih kơ anăp anai či hmâo plei Blang Sa hăng Blang Tŏng Tŏng mơ̆n. Laih anŭn lu kơ sang Ơi Adai gah yŭ huyện Ia Grai gơmơi anai rĭm boh anih jơnum či hmâo tơlơi ruah. Ơ Khua Yang ah, yua kơ thŭn phrâo anai laih abih bruă laih anŭn sô laih, samơ̆ či jing glaĭ bruă phrâo, ƀing tha sang yang, ƀing djă bruă đah kơmơi đah rơkơi, laih tha hrăl, laih anŭn ƀing hlăk ai čơđai hlăk krah. Abih bang anŭn, ơ Ama ah, čang rơmang Ih, Ih dăp, Ih dum, Ih yua, Ih pô hlơi grê pă năng lăp kơ djru kơ bruă Ih, hmâo tơlơi kơnâo mơ̆ng Ih pha brơi, hmâo tơlơi tong ten, hmâo tơlơi gir run. Ơ Ơi Adai ah, Ih djru kơ rĭm čô gơmơi, laih hơget bruă gơmơi či mơit đĭ, laih anăn, ơ Ama, Ih lăng, Ih ƀuh bĕ, ơ Ama ah, gah anăp anai. Khua Yang sơ̆ ơi, Ih djru mơ̆n sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, hmâo tơlơi pơmĭn mơ̆n jing kơ thŭn 2025 anai. Mơ̆ng thŭn 2024, hmâo tơlơi pơmĭn hlâo laih, jing pơkra glaĭ gong ga amăng sang Ơi Adai anai. Ơ Ama, sơră mă blan 2 anai ñu rơgao laih. Samơ̆ ơ Ama, biă mă ñu tơlơi kŏ pơjing ngă pơkra anai ka ƀu giŏng ôh. Čang mă Ih pha brơi jing kơ blan 3 gah anăp anai. Ama ah, čang hmâo mông hăng hrơi či pơkra glaĭ laih gong ga, yua kơ laih anŭn phŏ rơŏ, laih anŭn ruh tui. Samơ̆ Ih pha brơi jing kơ gah anăp anai, čang rơmang sang Ơi Adai plei Breng gơmơi či pơjing ngă glaĭ ñu čang kơjăp, laih anŭn hơđơ̆ng amăng sang Ơi Adai čang kơ hmâo tơlơi kơjăp Ama ah. Hmâo mơ̆n jing kơ hmâo tơlơi pơmĭn, laih anŭn či pơkra anih, jưh kơ sang Ơi Adai gah plei Tang, plei Lang, jing kơ ding kơna Ih jưh pơ anŭn. Yua kơ hmâo lu tơlơi gun găn, ơ Ama ah, čang rơmang Ih pha brơi gah anăp anai, či hmâo hrơi hăng mông, gơmơi či ngă bruă anai pơjŏng hĭ. Ơ Ơi Adai ah, yua kơ pơmĭn laih mơ̆ng sui, truh hrơi anai ka ƀu rơbat ngă ôh, yua kơ hmâo lu tơlơi gun găn, abih bang tơlơi anŭn, rơkâo tơlơi khăp pap Ih, pô tŏ tŭm hrŏm hơbĭt pha brơi kơ gơmơi hăng tơlơi suaih pral, ơ Ama ah. Mông anai Ama ah, kâo pơyơr đĭ dôm tơlơi rơkâo. Kâo pơyơr đĭ dôm tơlơi iâu laĭ Ih hmư̆, Ih mă tŭ bĕ. Hơget kâo rơkâo, rơgao hloh tơlơi Ih kiăng, kâo rơkâo tơlơi pap Ih pô pap brơi. Hơget kâo rơkâo, tơl djơ̆ hăng tơlơi Ih kiăng, Ih pô Ama, Ih laĭ glaĭ, Ih ngă bĕ bruă anŭn či jing hĭ, ơ Ama ah. Mông anai, kâo pơyơr đĭ dôm tơlơi rơkâo gơmơi hrŏm hơbĭt, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Ih pô pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tơl tui hơdră ta mă bruă Ơi Adai amăng dram gơnam. Rơkâo kơ pă čô ayŏng adơi ta mă tơlơi pơyơr. Ƀing ta adoh mrô 132. Tŏ tui tơlơi pơyơr giŏng kâo kơ tơpul tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀing ta pơgop hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ kơ Thăng Yang Ơi Adai, iâu laĭ pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Ơ Ama gơmơi dŏ ƀơi adai adih hơi. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih, Ama. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi sa rơkơm hiam drơi jăn, tơlơi suaih pral, tơlơi wih wang mă bruă. Gơmơi bơni kơ Ih mơ̆n, hmâo pha brơi kơ gơmơi sa mlam pĭt pơdơi hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, ƀơi mơguah anai jing hrơi hiam klă. Abih bang ană mơnuih, Ih iâu, Ih ruah, Ih jing gơmơi, jing mơnuih lŏm Ih, dưi dŏ ƀơi plă kai hiam klă Ih, kơkuh kơ Ih. Gơmơi bơni kơ Ih, prŏng prin biă mă, tơdah ƀu hiam drơi jăn ôh kar hăng ayŏng adơi gơmơi pơdah đĭ. Ơ Khua Yang, gơmơi ƀu truh ôh ƀơi sang Yang Ih. Gơmơi bơni kơ tơlơi khăp pap, tơlơi rơnŭk rơnua Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi. Dŏ hơbĭt ƀing gơmơi, čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn gơmơi mŭt nao hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ. Dôm ană bă Ih pơyơr đĭ, bah tơlah gơñu adoh bơni kơ Ih. Ơ Khua Yang, pran jua ñu, sum čut ñu, ao buh ñu, rai ƀơi sang Yang Ih, kơkuh Ih jing Ơi Adai gơmơi. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, kâo tơdơ̆ng ƀơi anăp pơala kơ sang Ơi Adai Ih, kiăng pơyơr hơget ană bă Ih hmâo wih wang laih amăng sa rơkơm anai. Ñu pioh ƀơi kơthŭng, klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih. Ơ Ama, hơget Ih brơi kơ ñu wih wang, đơđa bruă arăng jang gơ̆p, đơđa sĭ bui mơnŭ, đơđa sĭ hla rơ̆k sơ̆k. Ơ Khua Yang, đơđa sĭ boh troh. Ơ Khua Yang, kơphê kơ ñu. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, Ih ƀuh pran jua gơ̆ khăp kơ Ih. Đơđa pơyơr tui hăng pran jua ñu hmâo. Đơđa pơyơr hăng pran jua mơak. Đơđa pơyơr sa črăn amăng pluh kơ Ih. Ơ Khua Yang, rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam Ih dưi pha brơi mơ̆ng hlô mơnơ̆ng gơmơi rong bui mơnŭ, mơ̆ng gơmơi dưi ngă ga hla rơ̆k sơ̆k, mơ̆ng mơnơ̆ng hơget gơmơi dưi ngă ga phê, rơkâo kơ Ih dưi brơi tơlơi mơyun hiam, gơmơi dưi đĭ kơ prŏng, amăng tơlơi hơdip asar truh kơ bơngăt, kiăng thâo dŏ jĕ giăm Ih lu hloh dơ̆ng, ơ Khua Yang. Anai yơh bruă gơmơi čang rơmang Ih hơơč mơyun brơi kơ abih bang ayŏng adơi, ană bă phung sang Ơi Adai hmâo pơyơr laih ƀơi mông anai. Bơni kơ ñu, ơ Khua Yang, Ih djru tơpul akŏ mơjing amăng sang Ơi Adai Ih. Ơ Khua Yang, thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng kơ kĕ mơ̆n. Kâo pơyơr dram gơnam tơlơi hơdip pran jua rĭm čô gơmơi ƀơi tơngan Ih. Dŏ hơbĭt gơmơi mơ̆ng thŭn blan anai gah anăp hăng tơlơi rơnŭk rơnua kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih mông anai, gơmơi pơgop hơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui tơlơi adoh tha hrăl. Ñu jing ƀĭ ƀing ta, jing neh, jing wa, jing ơi, jing yă ƀing ta, gơñu pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni Ơi Adai mơguah anai. tơpul tha hrăl, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni Ơi Adai. Ƀơi mơnit mông anai, mơnit mơyom pơphan, ƀing ta hmư̆ găn boh hiăp Ơi Adai čang găn boh hiăp anai. Kơjăp pran jua kâo abih bang rĭm čô ta, ta prŏk rơmet hră mơar. Hơget ding kơna Ơi Adai pơtô pơhrăm mơta kơ anai. Kâo sang Ơi Adai ta hơpŭ, ta gŭ dơ̆ng, ta jum pơpŭ boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta tơdơ̆ng hmư̆ kâo đŏk hră Ơi Adai. Amăng hră 1 Yôhan črăn 2, lăn 3 truh pơ lăn 6. Amăng 1 Yôhan črăn 2, lăn 3 truh pơ lăn 6, kâo đŏk ƀing ta. Tơdah ƀing ta gưt tơlơi Ñu pơtă, hăng tơlơi anai ƀing ta dưi thâo sĭt kơ ƀing ta thâo krăn laih Ñu. Hlơi pô laĭ: Kâo thâo krăn Ñu, samơ̆ ƀu gưt ôh tơlơi Ñu pơtă, mơnuih anŭn jing sa čô pô ƀlŏr yơh, laih anŭn tơlơi sĭt ƀu dŏ amăng ñu ôh. Samơ̆ hlơi pô ñu gưt boh hiăp Ñu, tơlơi ñu khăp kơ Ơi Adai jing klă tŭm yơh. Hăng tơlơi anai yơh ƀing ta dưi thâo sĭt kơ ƀing ta dŏ amăng Ñu. Hlơi pô laĭ ñu dŏ amăng Yêsu, brơi ñu khŏm hơdip kar hăng Yêsu hmâo hơdip laih. Ƀing ta đŏk črăn phŭn, hmâo črăn đĭ laih. 1 Yôhan črăn 2 lăn 3. Ƀing ta đŏk dua wơ̆t, kiăng đŏk črăn, đŏk črăn hră pơhiăp. Sa, dua. Tơdah ƀing ta gưt tơlơi Ñu pơtă, hăng tơlơi anai ƀing ta dưi thâo sĭt kơ ƀing ta thâo krăn laih Ñu. Sa pơdơ̆ng. Tơdah ƀing ta gưt tơlơi Ñu pơtă, hăng tơlơi anai ƀing ta thâo sĭt kơ ƀing ta thâo krăn laih Ñu. 1 Yôhan črăn 2 lăn 3, ƀing ta pơhmư̆ laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană mơhiam, blung hlâo Ih pap brơi tuăt kâo, laih anŭn rĭm čô gơmơi mơ̆n. Lu bruă gơmơi ngă, tơlơi pơmĭn, tơlơi pơhiăp, ka hiam hlŏm tŭm djŏp ôh, rơkâo Ih pap brơi. Ră anai gơmơi kiăng hmư̆ pơhiăp Ih, yang sat ƀu brơi ôh gơmơi hmư̆ pơhiăp Ih. Yang sat ƀu brơi gơmơi hluh. Yang sat ƀu brơi gơmơi djă pioh. Yang sat ƀu brơi gơmơi ngă tui pơhiăp Ih ôh. Samơ̆ ơ Khua Yang, gơmơi sa đeh du mơ̆ rơkâo tơlơi mơyang Ih. Yang Hiam Ih pô, jing nai pơtô blang pơhrăm brơi kơ rĭm čô gơmơi. Gơmơi bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơpĕr. Blung hlâo kơkuh kơ Ơi Adai, Pô khăp ƀing ta nao rĭm hrơi. Ñu pha brơi tơlơi bơngač nanao kơ rĭm hrơi. Ƀu gleh ƀing ta rơngiă prăk kăk blơi tŭ yang hrơi ôh. Ơi Adai pha đôč. Ơi Adai pha brơi angin ƀing ta nanao rĭm hrơi. Ơi Adai pha brơi ƀing ta ia hơjan rĭm thŭn. Abih bang mơnơ̆ng mơnuă ƀơi lŏn tơnah anai, Ơi Adai hmâo rông ƀing ta, mơ̆ng ia rơsĭ, amăng čroh hnoh, lĕ amăng glai tlô. Ơi Adai hmâo čem rông gah drơi jăn ƀing ta. Ăt Adai khăp ƀing ta mơ̆n, ñu čem rông ƀing gah bơngăt ƀing ta dơ̆ng. Ñu brơi boh pơhiăp Ơi Adai. Đưm dih kơƀah. Arăng čuh nanao kơ hră pơhiăp rĭm rơnŭk. Yang sat ƀu brơi mơnuih hmư̆ đŏk lăng pơhiăp Ơi Adai ôh. Lu dêh čar anai pơtao dih reh hil kơ pơhiăp Ơi Adai. Čuh lui hĭ, hlơi pơtô boh pơhiăp Ơi Adai pơdjai, krư̆, phak. Samơ̆ boh pơhiăp Ơi Adai či lu tơi dơ̆ng. Hră či in či kơtang hloh dơ̆ng. Anih pă ngă sat kơ Ơi Adai, anih anŭn jing tơlơi pơhiam đaŏ lu hloh dơ̆ng. Ta bơni Ơi Adai. Anai hmâo lu boh čar Hồi giáo. Ƀing gơñu tơplih tơlơi đaŏ ñu, wơ̆t tơlơi đaŏ kơ Krist dơ̆ng. Ơi Adai ngă abih bang ƀing đaŏ Ấn Độ giáo hăng ƀing Phật giáo. Či wơ̆t glaĭ đaŏ Ơi Adai. Yua kơ Ơi Adai hơdip, Ơi Adai hmâo tơlơi mơyang. Amăng lŏn tơnah anai ƀu hmâo ôh tơlơi đaŏ pă. Hmâo dưi brơi ƀing ruă duăm dưi suaih. Abih bang yang sat dưi tơbiă đuaĭ. Kơnơ̆ng kơ pơhiăp Ơi Adai. Čar pă đaŏ pơhiăp Ơi Adai, čar anŭn hmâo tơlơi dưi mơyang. Ling lang bơni Ơi Adai. Kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ hmâo khăp kơ Ơi Adai pioh mông hrơi jơnum hrơi anai. Ƀơi mông anai ƀing ta pơdơi hĭ tơlơi adoh, ta kiăng hmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Ta hrăm akŏ ñu ngă tui boh hiăp Ơi Adai pơtă. Ƀing ta dŏ hơdip rĭm hrơi. Yang sat ñu nao plư Yêsu. Tơdah ih jing ană Ơi Adai, ih hrup bĕ boh pơtâo anai jing ƀañ pŭng. Anŭn yang sat ñu plư Yêsu. Yêsu laĭ, ană mơnuih ƀu hơdip kơnơ̆ng ƀañ pŭng ôh. Hơdip yua kơ boh pơhiăp tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai. Tơlơi hơdip anai, ñu kiăng laĭ kơ tơlơi dŏ ƀơ̆ng huă bruă ta ngă rĭm hrơi. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ƀañ pŭng đôč ôh, samơ̆ amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai git gai. Hiư̆m yơh ƀing ta hrăm hrơi anai, ngă tui boh pơhiăp Ơi Adai pơtă. Ta hmâo amĭ hmâo ama, ană bă khŏm gưt boh hiăp amĭ ama. Ană anŭn hnă, ană anŭn hiam. Ană bă hmâo ƀu gưt ôh boh hiăp amĭ ama pơtă pơtăn brơi, ană anŭn răm. Ơi Adai rơkơi mơ̆n, ană tơdah ƀing ta jing ană Ơi Adai, ta khŏm gưt tui boh hiăp Ơi Adai pơtă. Tơdah ta ană yang sat, ta khŏm gưt kơ boh pơhiăp yang sat. Phrâo anai, apui ƀơ̆ng lŏn čar Mi dih, ti bang California, hăng thành phố Los Angeles. Yua kơ ñu hmư̆ boh pơhiăp yang sat. Anăn čar Mi, samơ̆ thành phố anŭn ƀu hmâo tơlơi gưt asăp Ơi Adai pơtă ôh. Ñu mơang, ñu pơgao, ñu laĭ ñu rơgơi hloh, tơlơi pơdrŏng sah ñu ƀu djơ̆ biă mơ̆ng Ơi Adai ôh, mơ̆ng pô ñu. Anŭn ñu hmư̆ hiăp yang sat, yua ñu jing ană yang sat. Hmâo 400 čô ƀing amăng Los Angeles anŭn yap pô ñu jing Yang Krist. Hră pơhiăp laĭ hlâo kơ Yêsu trŭn rai yang sat rai plư. Pơ anai laĭ kơ ñu Yang Krist, pơ adih Yang Krist. Kơnơ̆ng kơ Los Angeles đôč, 400 čô, yua ñu tự xưng ñu pô jing Yang Krist. Anŭn jing ta đah đong biă mă yơh. Yang sat yua tơ̆ng krah tơlơi hơdip ƀing ñu. Ta hrăm hmâo dua mơta đôč. Sa, ƀing hlơi ngă tui boh hiăp Ơi Adai pơtă. Dua, hơget tơlơi Ơi Adai pơtă kơ ƀing ta. Dua mơta đôč, ta či hrăm hrŏm hơbĭt. Ƀing hlơi ngă tui boh hiăp Ơi Adai pơtă. Ƀing ta laĭ glaĭ năng, ƀing hlơi? Ai ƀing đah kơmơi hrăm boh hiăp Ơi Adai lu hloh hĕ. Ƀing đah rơkơi hrăm ƀiă đôč, samơ̆ đah kơmơi hrăm lu hloh. Rơkâo ƀing đah kơmơi laĭ glaĭ lăng. Ƀing hlơi ngă tui boh hiăp Ơi Adai pơtă. Ta hmâo đŏk laih amăng hră 1 Yôhan, črăn 2, lăn 3 truh pơ lăn 6. Lăn 3, lăn 4 ñu laĭ anai: Tơdah ƀing ta gưt tơlơi ñu pơtă, hăng tơlơi anai ƀing ta dưi thâo sĭt kơ ƀing ta thâo krăn laih Ñu. Hlơi pô laĭ: Kâo thâo krăn Ñu, samơ̆ ƀu gưt tơlơi Ñu pơtă, mơnuih anŭn jing sa čô pô ƀlŏr yơh. Laih anŭn tơlơi sĭt ƀu dŏ amăng ñu ôh. Hlơi ngă tui boh hiăp Ơi Adai pơtă, kơnơ̆ng hlơi pô thâo krăn Ơi Adai, thâo krăn Yêsu, thâo krăn Yang Hiam, ñu anŭn yơh ngă tui. Hlơi ka thâo krăn Ơi Adai, ñu ƀu ngă tui ôh. Los Angeles, čar Mi pơdrŏng biă mă, tỷ phú, lu biă mă amăng čar anŭn. Ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Kơnơ̆ng kơ thâo krăn yang sat Satan đôč. Yua anŭn ñu ƀu gưt asăp Ơi Adai ôh. Ơi Adai brơi apui ƀơ̆ng prai hĭ lŏn čar ñu. Ƀing thâo krăn Ơi Adai. Hiư̆m ta thâo krăn Ơi Adai? Hlơi thâo krăn Ơi Adai? Lu mơnuih laĭ kâo thâo krăn Ơi Adai. Hiam yơh ih laĭ ih thâo krăn Ơi Adai. Samơ̆ tơlơi ih thâo krăn anŭn khŏm pơsĭt hĭ bruă. Thâo krăn ƀu hmâo bruă ngă ôh. Thâo krăn anŭn jing đôč đač đôč. Tơlơi ih thâo krăn anŭn jing thâo krăn hrup hăng djai đôč. Hlơi pô ngă tui tơlơi Ơi Adai pơtă, ñu anŭn thâo krăn Ơi Adai. Hlơi pô laĭ ñu thâo krăn Ơi Adai, samơ̆ ƀu ngă tui ôh, ñu anŭn ƀlŏr đôč. Hră Ơi Adai čih hloh, kâo hmâo đŏk ƀing ta laih. Pơblang mơ̆n thâo krăn, kiăng laĭ, jing hrup hăng amĭ ama, ană bă, ayŏng amai adơi dŏ hăng boh sang, ta thâo krăn nao rai tơdruă ƀing ta. Anŭn yơh ta gưt asăp. Sang anŏ rơnŏm, rơnŭk rơnua. Hmâo pô pơkŏn rai, ta ƀu thâo krăn ñu ôh, ñu ta, ih ngă bruă anai, ih ngă bruă adih, ta ngă mơ̆n. Ta ƀu ngă tui ôh, yua kơ ta ƀu thâo krăn ñu ôh. Mơnuih tuai rai laĭ mơ̆ng ta, hơi, ih ngă hrup anai, ih ngă hrup anŭn. Ta ƀu gưt asăp ôh, yua kơ ta ƀu thâo krăn ñu ôh. Amăng sang anŏ ta, amĭ ama, adơi amai, phung wang kơnung djuai ƀing ta, ta thâo krăn. Dŏ lik lir hiư̆m pĭt, ñu đe ta ngă bruă anai, đe bruă adih ta ngă tui. Yêsu laĭ mă. Triu Kâo thâo krăn Kâo. Kâo, triu Kâo hmư̆ hiăp Kâo. Kâo thâo krăn ñu. Triu Yêsu hmư̆ asăp Yêsu. Triu Yêsu gưt asăp Yêsu. Laih anŭn Yêsu khăp kơ triu ñu. Yêsu thâo krăn triu ñu. Ƀing ta đaŏ Ơi Adai. Ta thâo krăn Ơi Adai. Ơi Adai thâo krăn ta. Ta thâo krăn ñu. Ta gưt asăp ñu. Ta lĕ thâo krăn ñu, ƀu gưt asăp ñu ôh, ƀing ta ƀlŏr rơ̆t. Nôê thâo krăn Ơi Adai. Ơi Adai laĭ: Nôê, brơi ih ngă kơmpăn. Yŏng ñu 300 met, da ñu 150 met, dơ̆ng ñu 30 met, ngă klâo tal. Nôê thâo krăn Ơi Adai, pơtă ñu jing sĭt, ñu ngă tui dŭm tơlơi Ơi Adai pơtă anŭn. Tơdah Nôê ƀu thâo krăn Ơi Adai, ñu ƀu ngă tui ôh. Abraham thâo krăn Ơi Adai, hmư̆ hiăp Ơi Adai iâu. Ñu gưt tơlơi Ơi Adai pơtă. Abraham, ih biă anai mơ̆ng sang anŏ ih, mơ̆ng kơnung djuai, mơ̆ng plơi pla ih, mơ̆ng sang ama ih, ih nao pơ anih kâo črâo brơi ih. Ñu hmư̆ hiăp Ơi Adai, ñu thâo krăn Ơi Adai jing sĭt. Ñu gưt tui, ñu nao. Isak, Yakôb thâo krăn Ơi Adai. Pioh brơi ñu anih lŏn čar Kanaan. Ñu ƀu nao anih pơkŏn ôh. Ñu dŏ glaĭ pơ čar Kanaan anŭn. Ană čô Israel dŏ glaĭ amăng čar Kanaan. Hmâo sa hrơi, Yôsep bảo lãnh jak iâu tŭ sang anŏ Yakôb ƀing ayŏng adơi adơi ñu kiăng nao dŏ pơ čar Êjip. Yua kơ 7 thŭn tơwa prŏng. Yakôb ƀu kiăng nao. Yua kơ Ơi Adai pioh ñu dŏ mơ̆ng Abraham dih, ơi ñu dih. Ama ñu pioh ñu dŏ pơ čar Kanaan, ñu ƀu nao ôh. Ơi Adai laĭ ñu: Ơ Yakôb, ih nao bĕ, Kâo či nao hrŏm ih. Kâo či iâu ih wơ̆t glaĭ. Yakôb hmư̆ hiăp Ơi Adai, thâo krăn Ơi Adai, gưt tui nao dŏ pơ čar Êjip. Truh tơdơi Ơi Adai iâu ñu wơ̆t glaĭ pơ čar Kanaan dơ̆ng. Tơdah ƀing ta thâo krăn Ơi Adai, ta či gưt hiăp Ơi Adai. Tơdah ƀing ta ƀu gưt asăp Ơi Adai, ta aka thâo krăn Ơi Adai ôh. Amăng hră Galati, črăn 5, lăm 19. Anai yơh tơlơi Ơi Adai pơtă kơ ƀing ta. Ta lĕ ta thâo krăn Ơi Adai, ta gưt asăp Ơi Adai laih kah? Anai yơh tơlơi bruă asar. Tơlơi klĕ pyu, tơlơi gĭ găn, tơlơi hơdip tăn, tơlơi kơkuh rup, tơlơi ngă pơjâo, tơlơi ngă ayăt hăng arăng, tơlơi pơdjơ̆, tơlơi nat, tơlơi hil, tơlơi kah gơ̆p, tơlơi pha phung, tơlơi hưp ham, tơlơi măt pai, tơlơi ră ƀơ̆ng mơñum. Laih anŭn lu tơlơi pơkŏn kar hăng anŭn, kâo laĭ kơ ƀing gih kar kâo hmâo laĭ hlâo laih. Ƀing ngă khul tui anŭn ƀu dưi tŭ mă dêh čar pơtao Ơi Adai ôh. Anai tơlơi Ơi Adai pơtă. Ta ngă tui laih kah? Hlơi pô ñu thâo krăn Ơi Adai, ñu ƀu ngă ôh dôm tơlơi ƀu hiam anai. Ơi Adai pơtă dơ̆ng. Anai yơh tơlơi kâo laĭ, brơi Yang Bơngăt gai tơlơi hơdip ƀing gih bĕ, anăm ngă tui asar ƀing gih. Asar ƀing gih kiăng ôh. Yua kơ asar mơnuih kiăng phara Yang Hiam kiăng. Laih anŭn Yang Hiam kiăng phara hăng asar mơnuih kiăng. Dua tơlơi anŭn jing ayăt tơdruă. Tui anŭn ƀing gih ƀu ngă tui hăng tơlơi ƀing gih kiăng ngă ôh. Samơ̆ tơdah Yang Hiam dưi ba ƀing gih, ƀing gih ƀu dŏ gơyŭ tơlơi juăt ôh. Anai tơlơi Ơi Adai pơtă, kiăng kơ Yang Hiam git gai tơlơi hơdip ƀing ta. Ta ƀu ngă tui asar kiăng. Hlơi pô ñu thâo krăn Ơi Adai, ñu ngă tui hăng Yang Hiam kiăng. Hlơi pô ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh, ñu ngă tui hăng asar ñu kiăng. Galati črăn 5, lăn 19 truh pơ 21. Hăng Galati mơ̆n črăn 5, lăn 22 ñu laĭ anai. Anai yơh boh Yang Hiam jing tơlơi khăp, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi gir run, tơlơi prah mač, tơlơi ngă hiam arăng, tơlơi tong ten, tơlơi luă gŭ, laih anŭn tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng. Ƀu hmâo tơlơi juăt khă ôh khul tơlơi anŭn. Hlơi pô ñu, hlơi pô lŏm kơ Krist Yêsu, ñu anŭn pơ̆ng pơdjai asar ñu hrŏm hơbĭt hăng tơlơi amoaih ñu, laih anŭn tơlơi hưp ham ñu ƀơi kyâo bơrkal. Yang Bơngăt brơi ƀing ta tơlơi hơdip. Anŭn yơh ta khŏm brơi ñu gai tơlơi hơdip ƀing ta mơ̆n. Anăm ƀing ta hơduah tơlơi hing ang, hơduah tơlơi pơhil rơnač tơdruă ôh. Anai tơlơi Ơi Adai pơtă. Tơdah ƀing ta thâo krăn Ơi Adai, ngă tui bĕ. Dua dơ̆ng, hlơi ngă tui tơlơi Ơi Adai pơtă. Dua anai dơ̆ng, hlơi pô thâo khăp kơ Ơi Adai. Hăng tơlơi anai, hlơi pô thâo krăn Ơi Adai, ñu ngă tui tơlơi Ơi Adai. Anai dơ̆ng, dua dơ̆ng, hlơi pô ñu khăp kơ Ơi Adai, ñu anŭn yơh ngă tui tơlơi Ơi Adai pơtă. Samơ̆ hlơi pô ñu gưt boh hiăp ñu, tơlơi ñu khăp kơ Ơi Adai klă tŭm. Hlơi pô lĕ ñu khăp Ơi Adai, ñu ƀu ngă tui ôh, tơlơi ñu khăp anŭn jing ƀlŏr rơ̆t. Samơ̆ hlơi pô ngă tui boh hiăp Ơi Adai, ñu anŭn khăp Ơi Adai jing klă tŭm. Hăng tơlơi anai yơh ƀing ta thâo krăn sĭt, hlơi pô dŏ amăng ñu. Tơdah ƀing ta jing ană Ơi Adai, ta dŏ amăng Ơi Adai. Ta dŏ amăng Ơi Adai, ta khŏm khăp Ơi Adai. Ta khăp Ơi Adai, ta khŏm gưt kơ Ơi Adai. Tơdah ƀing ta khăp Ơi Adai, ƀing ta khŏm gưt khul tơlơi ñu pơtă yơh. Laih anŭn tơlơi ñu pơtă ƀu tơnap đơi ôh kơ ƀing ta. 1 Yôhan črăn 5 lăn 3. Tơdah ƀing ta khăp Ơi Adai, ta khŏm gưt tơlơi ñu pơtă. Tơlơi ñu pơtă anŭn ƀu gleh ôh, ƀu kơtraŏ ôh, mơñum đôč. Tơdah ta thâo krăn ñu, ta gưt. Tơdah ta khăp Ơi Adai, ta či ngă tui. Yôhan črăn 14 lăn 15. Tơdah ƀing gih khăp kơ kâo, ƀing gih gưt tơlơi kâo pơtă. Tơdah ta khăp Ơi Adai, ta gưt tơlơi kâo pơtă. Hrup hăng Yôsep khăp kơ Ơi Adai, gưt tơlơi Ơi Adai pơtă, ƀu djă pioh ôh tơlơi sat ƀing ayŏng adơi ngă kơ ñu. Ƀing ayŏng ñu hil muan kơ Yôsep, sĭ hĭ Yôsep jing hlŭn pơ čar Êjip. Phôtipha blơi tŭ Yôsep jing hlŭn ñu. Tui hăng ta pơmĭn sat biă mă ayŏng adơi ngă kơ ñu. Ayŏng ƀơi pô ta, nao sĭ hĭ. Yôsep hia, Yôsep rơngot mă, ruă pran jua biă mă. Samơ̆ Ơi Adai ƀu dŏ ataih mơ̆ng Yôsep ôh. Ơi Adai dŏ hăng Yôsep tuh tơlơi mơyun hiam kơ sang anŏ Phôtipha. Phôtipha blơi tŭ ngă hlŭn. Samơ̆ Ơi Adai dŏ hăng Yôsep. Đah brơi bruă tơlơi seh mơyang Ơi Adai ngă. Mơ̆ng Yôsep dŏ pơ sang Phôtipha, sĭ mơnia drơi jăn hmâo kơnai. Rong hroh lar, pla drơi čăt jing. Ngă brơi sang anŏ ñu pơdrŏng. Yua mơ̆ng Yôsep. Hlâo kơ Yôsep Phôtipha tơnap kơƀah. Yôsep dŏ mơ̆ng sang ñu anŭn sang ñu hmâo tơlơi beh bai. Phôtipha thâo klă yơh mơ̆ng Yôsep anai hmâo rai. Ñu brơi Yôsep ngă khua wai lăng abih amăng sang anŏ ñu. Hăng git gai ƀing hlŭn mă bruă ñu. Ñu ƀu blŏng bơngăt hăng ta. Samơ̆ hlăk ñu ngă bruă hiam. Ơi Adai dŏ bĭt ñu. Samơ̆ yang sat ƀu pơdơi ôh. Brơi bơnai Phôtipha nao plư tŭ Yôsep dơ̆ng. Kiăng ngă soh hăng ñu. Samơ̆ Yôsep hơngah. Hơngah ƀu kiăng ngă soh ôh, hil kơ ƀu kiăng ngă soh hăng ñu. Tŏ kâo lĕ, Yôsep tŭ juă ñu. Tŭ sang mơnă. Nao sang mơnă, Ơi Adai dŏ bĭt Yôsep, ngă khua wai lăng kơ ƀing sang mơnă dơ̆ng. Nao tŭt blang tơlơi rơpơi, brơi ngă khua thủ tướng mơ̆ng čar Êjip. Thâo krăn Ơi Adai, Ơi Adai dŏ hrŏm bĭt, gưt asăp Ơi Adai. Ơi Adai tuh tơlơi hiam, wơ̆t dah ngă hlŭn, wơ̆t dah sang mơnă, dŏ ăt hmâo tơlơi mơyun hiam đôč. Cuối cùng đĭ ngă khua wai lăng thủ tướng mơ̆ng čar Êjip. Mă bruă pơdrŏng sah, 7 thŭn pơdrŏng sah. Kơm yơh dram nam čem 7 thŭn. Tơwa prŏng. Yua kơ blang tơlơi rơpơi. Hmâo 7 thŭn pơdrŏng sah, či hmâo 7 thŭn wa dơ̆ng. Yôsep laĭ: Ơ pơtao, ih khŏm yua mơnuih pă rơgơi, thâo kơm yơh dram nam amăng 7 thŭn pơdrŏng sah anai, dưi čem kơ 7 thŭn wa. Pơtao Pharaôn laĭ: Ƀu hmâo hlơi dơ̆ng tah amăng čar Êjip anai, kơnơ̆ng kơ jăn Yôsep yơh. Mă Yôsep jing sa čô mơnuih hlŭn, sa čô mơnă, đĭ ngă khua wai lăng thủ tướng čar Êjip. Ơi Adai dŏ bĭt, pơdrŏng sah beh bai čar Êjip. Tơ ñu ayŏng adơi plơi pla ñu tơwa prŏng. Nao pơ ñu blơi braih pơdai. Ñu mă pơdai pha đôč kơ ƀing ayŏng ñu. Ƀu hmâo gŭ nua. Ƀu hmâo hil ôh. Ƀu tĕk glaĭ ôh tơlơi soh ayŏng adơi ñu ngă. Pap brơi abih. Ñu yap dôm tơlơi ayŏng adơi ngă kơ ñu, sat ñu, pơdjai ñu, kiăng pơdjai, samơ̆ ƀu pơdjai ôh, sĭ lui ñu, ñu yap anŭn jing hơdră Ơi Adai. Sa čô mơnuih thâo krăn Ơi Adai, sa čô mơnuih khăp Ơi Adai. Pap brơi abih tơlơi soh arăng ngă sat ñu. Ƀu tĭng yap ôh, ƀu gŭ nua ôh. Ană tŭt jum tŭ abih ayŏng adơi ñu, bảo lãnh ayŏng adơi ñu dŏ pơ čar Êjip. Mơ̆ng 70 čô truh pơ 2 triệu, tơdơi kơ ñu biă tơma năm dơ̆ng tah. Kơ arăng Dawid khăp kơ Ơi Adai. Gưt kơ Ơi Adai pơtă. Hlak ñu tơdăm. Ñu pơdjai Gôliat mơnuih prŏng kơtang. Yua kơ pơtao Saul laĭ hlơi pô dưi pơdjai Gôliat dêh kâo brơi ñu dŏ ană dra kâo. Tơdah thâo krăn laih pơtao. Brơi bơnai hiam. Bơnai hiam, ană khŏm hiam mơ̆n. Tơdah jing ană pơtao Saul hiam biă mă. Ñu ƀu hmâo khĭn blah pơdjai Gôliat ôh, hlơi pô dưi pơdjai Gôliat anŭn kâo brơi ñu dŏ ană dra kâo. Dawid xung phong nao pơdjai hĭ Gôliat anŭn. Ñu brơi kơ ană dra ñu Dawid dŏ. Samơ̆ Dawid jing ling tơhan, nao blah wang kơtang hloh kơ pơtao Saul. Pơtao Saul blah ƀiă đôč, samơ̆ Dawid anai khua tơhan samơ̆ hing ang hloh. Arăng adoh, arăng suang. Lĕ pơtao Saul pơdjai hơtuh, Dawid pơdjai hơrơbâo. Arăng adoh đôč, samơ̆ ñu hil ñu muañ ñang dih. Ñu laĭ anăn Dawid hing ang hloh, ñu tui duah kiăng pơdjai Dawid. Tơhmua ñu pô, ană pơtao ñu pô. Dawid ƀu ngă glaĭ ôh, đuaĭ dŏp. Tơl sa hrơi anŭn, pơtao Saul ƀu anăm tah pĭt pơdơi. Dawid nao ƀơi anăp ñu. Trĕ tŏ ia ƀơi đŏng ƀơi kơiăng ñu đôč. Ba đuaĭ. Ƀing tơhan kiăng kơ pơdjai, ñu laĭ anăm djai ôh, mơnuih Ơi Adai ruah. Ñu ba ia mơđŏng anŭn đĭ nao truh pơ dir yơh. Ơ, pơtao Saul, pơtao Saul, mơ̆ dưh. Ih lăng glaĭ ƀơi kơiăng ih. Ia mơđŏng pơpă, ĕp phuih ƀôh. Neh ia mơđŏng. Tơdah kâo pơdjai ih, kâo pơdjai laih, kâo ƀu pơdjai ôh. Mơnuih thâo krăn Ơi Adai. Mơnuih khăp Ơi Adai. Ƀu pơdjai gŭ nua ôh. Hlơi tŭ mă hiăp kâo pơtă hăng gưt tui, ñu anŭn jing khăp kơ kâo. Hlơi pô khăp kâo, Ama kâo či khăp kơ pô anŭn. Hlơi pô khăp, kâo khăp kơ ñu hăng pơdah kâo pô kơ ñu. Anai Yêsu laĭ, kâo đŏk glaĭ sa wơ̆t. Hlơi pô tŭ mă hiăp kâo pơtă hăng gưt tui, ñu anŭn jing khăp kơ kâo yơh. Ta gưt tơlơi Ơi Adai pơtă jing ta khăp kơ ñu laih. Hlơi pô khăp kâo, Yêsu laĭ, Ama kâo či khăp ñu. Tơdah ta khăp kơ Yêsu, Ama Ơi Adai khăp kơ ƀing ta. Kâo khăp kơ ñu, laih anŭn či pơdah brơi kơ ñu thâo. Tơdah ta khăp kơ Ơi Adai, ta khăp kơ Yêsu, Yêsu pơdah brơi ñu pô kơ ta, brơi ta thâo krăn ñu. Yêsu laĭ glaĭ: Tơdah hlơi pô khăp kâo, ñu či gưt hiăp kâo pơtă. Ama kâo či khăp kơ ñu, gơmơi či nao pơ ñu, laih anŭn dŏ hrŏm hăng ñu. Hlơi thâo krăn Ơi Adai, hlơi kơ khăp Ơi Adai, Ơi Adai nao dŏ mơ̆ng ñu, ñu klâo čô, Yang Ama, Yang Ană Hiam. Gơmơi či nao dŏ hrŏm hăng ñu. Sang anŏ hlơi thâo krăn Ơi Adai, sang anŏ hlơi thâo khăp Ơi Adai. Pô hlơi thâo khăp Ơi Adai, thâo krăn Ơi Adai. Ơi Adai dŏ mbĭt ñu, kar Ơi Adai dŏ mbĭt hăng Yôsep, kar Ơi Adai dŏ mbĭt Daniel, Sadrak, Mêsak, Abêdnêgô. Apui ƀu ƀơ̆ng ôh, mông ƀu ƀơ̆ng ôh. Ơi Adai či dŏ hrŏm mbĭt hăng hrup Dawid. Tơlơi kơtang. Ƀing ta kiăng mơ̆n, Ơi Adai dŏ hrŏm ƀing ta. Ƀing ta rơkâo mơ̆n, hlơi pô khăp kơ Ơi Adai, sĭt. ñu ăt či gưt hiăp Ơi Adai pơtă mơ̆n. Hlơi pô ñu ƀu khăp kơ Ơi Adai ôh, ñu anŭn ƀu kiăng tui gưt Ơi Adai ôh. Hlơi pô ñu ƀu gưt hiăp Ơi Adai, ñu anŭn ƀu khăp Ơi Adai, ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Rơkơi bơnai. Tơdah ƀu khăp nao rai tơdruă ôh, ih ƀu thâo nao rai ôh. Amĭ ama hăng ană bă, hăng phung wang kơnung djuai. Ta thâo nao rai, ta pơdah tơlơi khăp, ta thâo krăn. Samơ̆ tơdah ih lĕ ƀu khăp ôh kơ rơkơi ih, khăp ôh bơnai ih, ƀu khăp ană bă ih, ƀu thâo krăn ôh. Ơi Adai hăng ƀing ta. Ơi Adai khăp ƀing ta. Ơi Adai hmư̆ ƀing ta iâu laĭ. Ơi Adai hmư̆ ƀing ta rơkâo. Ơi Adai laĭ glaĭ ƀing ta. Yua kơ ñu thâo krăn ta, yua ta thâo krăn ñu. Samơ̆ tơdah ƀing ta ƀu khăp Ơi Adai ôh. Ta ƀu khăp Ơi Adai, ta ƀu hmư̆ Ơi Adai ôh. Hlơi pô rai jơnum anai, ñu ƀu hmư̆ ôh tơlơi pơtô ñu hăt ră ruai. Biă mă kâo hmư̆ arăng laĭ, đah kơmơi lu mơnuih dŏ ră ruai. Bắt đầu arăng dơ̆ng hmư̆ boh hiăp Ơi Adai ñu pĭt. Yang sat dưi laih hăng pô anŭn, đah rơkơi tŏ, đah kơmơi tŏ. Yang sat dŏ mơ̆ng ih. Arăng đŏk boh hiăp, bắt đầu ih gliu hao pĭt yơh. Brơi ih thâo krăn yang sat dŏ mơ̆ng lăm pran jua ih. Ih khŏm puh đuaĭ yang sat mơ̆, tơbiă đuaĭ. Yang sat ƀu brơi ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai ôh. Ñu laĭ, samơ̆ tơdah hlơi pô ñu ƀu khăp Ơi Adai, ñu ƀu hmư̆ hiăp Ơi Adai. Dôm tơlơi ñu pơtă anŭn, ta lăng ƀu yom ôh. Ta hrăm tal dua dơ̆ng. Hơget tơlơi Ơi Adai pơtă. Mathiơ črăn 22, črăn 37, 38. Yêsu laĭ kơ ñu: Ih khŏm khăp kơ Khua Yang Ơi Adai ih, abih pran jua, abih bơngăt, abih tơlơi mĭn. Tơlơi anŭn jing prŏng hloh, laih anŭn yom hloh. Amăng 10 tơlơi juăt anŭn, tơlơi juăt mrô sa, ană mơnuih ƀing ta khŏm khăp kơ Ơi Adai, abih pran jua, abih tơlơi mĭn, abih tơlơi bơngăt, abih tơlơi kơtang, anŭn jing tơlơi juăt mrô sa. Tơdah ƀing ta ƀu khăp ôh kơ Ơi Adai, abih pran jua, tơlơi mĭn, bơngăt, abih kơtang, ƀing ta ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Ta khăp rơkơi bơnai abih pran jua. Ta khăp amĭ ama ană bă abih pran jua. Kơ Ơi Adai rơkơi mơ̆n. Kiăng laĭ abih pran jua, abih tơlơi mĭn, abih bơngăt, abih kơtang anŭn. Jing pioh Ơi Adai jing mrô sa. Ngă bruă, tơlơi mĭn, tơlơi pơhiăp. Tơña Ơi Adai hlâo, tui duah Ơi Adai hlâo. Ƀu kiăng ngă tui hăng pran jua tơlơi amoih pô ta kiăng ôh. Tơdah ih kiăng pơdơ̆ng sang. Ơ Ơi Adai, kâo rơkâo ih djru kâo pơdơ̆ng sang. Kiăng blơi xe, ơ Ơi Adai, xe pă ih kiăng kâo blơi xe. Ƀu djơ̆ tui ta pô kiăng ôh. Ƀing ta răng, huĭ đĕ tơlơi plư. Tơdah ih ngă sang kiăng kơ hloh pơ pơkŏn, tơlơi anŭn ih ang yang sat wơ̆t. Ih blơi xe, ih kiăng kơ pơdah ih pô hmâo dram nam, hloh pơ pơkŏn. Anŭn jing ngă tui yang sat kiăng. Tơdah ih tơña Ơi Adai hlâo, ngă sang hlâo ih blơi xe, Ơi Adai črâo brơi anai ih blơi. Anŭn yơh ƀing mơnuih khăp Ơi Adai abih pran jua, tơlơi mĭn, bơngăt, abih kơtang. Ih kiăng dŏ rơkơi bơnai, ih tơña Ơi Adai, črâo brơi, ruah brơi. Anŭn yơh jing ih khăp Ơi Adai abih pran jua, tơlơi mĭn, bơngăt. Ih kiăng rông rơmô, rông bui, rông mơnŭ. Ih kiăng pla, sầu riêng, boh yao, tiu, cà phê. Ih tơña Ơi Adai hlâo. Pioh Ơi Adai hlâo. Hră Adoh Đăp črăn 16, lan 8 ñu laĭ: Kâo hmâo dưm Khua Yang nanao dŏ gah anăp kâo, yua kơ Ñu dŏ jĕ kâo, Kâo ƀu či pơgơi dơ̆ng ôh. Dawid lĕ ñu pioh dưm Khua Yang nao gah anăp, yua Khua Yang dŏ jĕ ñu. Tơlơi juăt mơnuih dua dơ̆ng. Tơlơi juăt mơnuih dua anai yom kar kaĭ mơ̆n. Amăng hră Mathiơ črăn 22 lăn 39. Laih anŭn, tơlơi kâo pơtă tal dua anai ăt yom kar kaĭ mơ̆n. Ih khŏm khăp kơ mơnuih jum dar ih kah ih pô. Hmâo 10 tơlơi juăt, ƀut glaĭ dua tơlơi juăt đôč. Tơlơi juăt mơnuih sa, khăp Ơi Adai abih pran jua, pơmĭn, bơngăt, abih tơlơi kơtang. Tơlơi juăt mơnuih dua anŭn khăp kơ mơnuih jum dar ƀing ta kah ta pô. Hlơi ñu jum dar ta? Rơkơi ta, bơnai ƀing ta, amĭ ama ƀing ta, ană bă ƀing ta, tơčô čĕ ƀing ta, ană mon ƀing ta. Anŭn yơh mơnuih jum dar ƀing ta. Kar rơngiao anŭn dơ̆ng ƀing gơyut gơyâo, ƀing dŏ jĕ giăm ƀing ta, mơnuih jum dar ƀing ta. Hiư̆m pă? Ƀing gơ̆ khăp laih kơ? Tơdah ih khăp Ơi Adai abih pran jua, pơmĭn, bơngăt, abih tơlơi kơtang, hiam yơh. Samơ̆ ih ƀu khăp ôh mơnuih jum dar ih, tơlơi ih khăp anŭn ƀu sĭt tŭ mơ̆n. Amăng hră 1 Yôhan črăn 4, lăn 7 hiư̆m pă ñu laĭ: Hlơi pơthâo krăn Ơi Adai, ñu khŏm khăp kơ mơnuih jum dar ñu. Hlơi thâo khăp kơ mơnuih jum dar, ñu anŭn thâo krăn Ơi Adai. Ƀing ta sem glaĭ. Hmâo hlơi mơ̆n reh rơkơi ñu, lăng rơkơi ñu djơ̆ tuai? Ƀing đah kơmơi anai. Hmâo ƀing gih lăng đah rơkơi djơ̆ tuai hmâo mơ̆n? Ƀing đah kơmơi, đah rơkơi dơ̆ng mă. Gih khăp kơ bơnai gih, kah drơi jăn gih pô mơ̆n? Hlơi pô reh rơbŭt kơ bơnai mơ̆n? Hlơi pô rơbŭt kơ bơnai ñu, rơbŭt rơkơi ñu, reh kơ rơkơi, reh bơnai, ñu anŭn đaŏ ƀlŏr rơč. Ñu anŭn ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Rơkơi ta hiam sat, bơnai ta hiam sat, yang pha brơi ta, yang bôt ƀing ta laih. Hlơi pô hơngah ƀu khăp ôh, ñu anŭn jing đaŏ ƀlŏr rơč. Ơi Adai, ih ƀuh ñu ôh, ih laĭ ih khăp Ơi Adai. Samơ̆ rơkơi bơnai ih pô dŏ jĕ giăm ih ƀu khăp ôh, ih laĭ ih khăp Ơi Adai, ƀlŏr rơč. Hmâo mơ̆n hlơi pô reh rơkơi, reh bơnai? Amĭ ama, drŏng hơrin, tih hơtăm, rơgơi hơmlŭk. Amĭ ama ta, ta khŏm khăp. Hlơi pô ñu reh amĭ ama, pơrơmut amĭ ama, ƀu djru amĭ ama, ƀu lăng amĭ ama, ƀu čem rông amĭ ama, ñu anŭn đaŏ ƀlŏr rơč. Ƀing ta nao mă bă. Ană ta hiam, ană tih, ană tăm, rơgơi, hơmlŭk, drŏng hơrin, ană pô ta, ta khŏm khăp. Samơ̆ hlơi ƀu khăp ană bă ñu ôh, ñu anŭn đaŏ ƀlŏr rơč, ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Ayŏng amai adơi, phung wang kơnung djuai ƀing ta, ta khăp mơ̆n. Ta khăp ayŏng amai adơi ƀing ta, ta laĭ ta khăp Ơi Adai ƀlŏr rơč. Hlơi pô ñu thâo krăn Ơi Adai, ñu ngă tui tơlơi Ơi Adai pơhiăp, khăp bĕ mơnuih jum dar ih. Hlơi pô ñu khăp Ơi Adai, ñu khŏm khăp mơ̆n mơnuih jum dar ñu. Ƀing ta hiư̆m pă? Khăp laih kah? Abih bang ƀing ta sem ĕp. Abih bang ta gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng laĭ. Hlơi pô ka khăp ôh kơ Ơi Adai abih pran jua, pơmĭn, bơngăt, abih tơlơi kơtang, ƀu pioh Ơi Adai mrô sa ôh, pioh tivi mrô sa, pioh điện thoại mrô sa, pioh kơ cà phê mrô sa, pioh pơ quán kơ mrô sa, ƀing ta pran lĕ hơdip ƀing ta bĕ. Brơi ta khăp Ơi Adai mrô sa amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Mrô dua dơ̆ng, ƀing ta khăp bĕ mơnuih jum dar ƀing ta. Tăp năng ƀing ta khăp ia pai hloh khăp bơnai ƀing ta yơh wĭ. Ƀơi hlơi pô ñu khăp ia pai hloh kơ bơnai ñu, pô anŭn jing pô anŭn ƀu hmâo tơlơi đaŏ Ơi Adai ôh. Pô đaŏ Ơi Adai, ñu areh pơrơmut kơ tui sa đeh, ñu khăm khăp Ơi Adai hloh. Rĭm čô ƀing ta năp anăp Ơi Adai iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama, amăng anăn Yêsu Krist. Ƀơi mông anai gơmơi bơni kơ Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi. Mơ̆ng anai ngă tui tơlơi Ih pơtă. Ih kiăng kơ kâo, kiăng rĭm čô ƀing đaŏ Ih, ană bă Ih, plơi pla Ih, jing dŏ gah tơlơi bơngač, pơdah brơi tơlơi thâo krăn Ih, thâo pŭ Ih, thâo gưt Ih, thâo ngă tui tơlơi kiăng. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih pô djru, brơi kâo ngă tui tơlơi Ih kiăng. Khăp Ih, abih tơlơi mĭn pran jua, abih bơngăt, abih tơlơi mĭn, abih tơlơi kơtang. Kiăng gơmơi thâo khăp mơ̆n kơ mơnuih jum dar gơmơi. Ơ Khua Yang, djru kâo hmâo pran kơtang, djru kâo hmâo tơlơi dưi mơyang, kiăng kơ khăp kơ Ih, pơdah brơi tơlơi ngă tui tơlơi kiăng, hơngah kơ tơlơi sat, khăp tơlơi hiam. Rơkâo Ih pŏk blai tơlơi mơyang amăng kâo, kiăng kâo thâo krăn Ih, ngă tui tơlơi kiăng. Khăp Ih, ngă tui tơlơi kiăng. Kâo ka ngă hlom tŭm djŏp ôh. Ơ Yêsu, mơ̆ng tơlơi hrăm anai djru kâo, kiăng kâo dưi ngă tui tơlơi kiăng. Ơ Yêsu, ơ Ơi Adai ah, kâo tơlơi khăp pap Ih. Pha brơi tơlơi pŭn yun Ih, tơlơi mơyang amăng kâo, kiăng kâo dưi ngă tơlơi kiăng. Ơ Khua Yang Ơi Adai ah, kâo mơak biă mă Ih hmâo mă bruă pran jua kơ Nôê, Abraham, Isak, Yakôb, thâo krăn Ih, hmư̆ hiăp Ih, ngă tui tơlơi kiăng. Ơ Ama hơi, yua biă mă đưm đih ñu ba lăn hlâo, nao pơ anăp, hmâo ba lăn pơhmu hiam ƀing gơmơi. Khăp kơ Ih, gưt asăp Ih, ngă tui tơlơi Ih kiăng. Djru kâo, djru sang Ơi Adai plei Breng, djru ƀing đaŏ Ih, hmư̆ hiăp Ih, thâo krăn Ih, khăp kơ Ih, ngă tui tơlơi kiăng. Ơ Khua Yang, lu wơ̆t ƀing ană mơnuih gơmơi ka khăp ôh sang anŏ, ka khăp ôh rơkơi, ka khăp ôh ană bơnai, ka khăp amĭ ama, ka khăp ayŏng adơi, ka khăp mơnuih jum dar. Ơ Ama, mông anai gơmơi hrăm, kiăng rĭm čô gơmơi ƀuh, rĭm čô gơmơi mưn, rĭm čô gơmơi thâo. Hlơi thâo krăn Ih sĭt, khŏm đah tơlơi khăp. Hlơi thâo krăn Ih sĭt, đah brơi ngă tui. Ih tuh tơlơi hiam kơ hlơi pô ngă tui. Tuh tơlơi hiam hlơi pô khăp. Tuh tơlơi hiam hlơi pô mưn, khŏm krăn hiam. Čang rơmang Ih, pha yơh hiam Ih. Bŏ blai mơ̆ng pran jua gơmơi. Tơlơi juăt Ih pơtă, ƀu kơtrâo. Kiăng gơmơi khăp kơ Ih, abih pran jua, tơlơi mĭn bơngăt, tơlơi kơtang. Tong ten mơ̆ng đaŏ tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Hmư̆ pơhiăp Ih, ngă tui pơhiăp Ih. Laih anŭn tơlơi Ih pơtă ñu mơ̆ ƀu kơtrâo ôh. Kiăng khăp mơ̆n kơ ayŏng adơi gơmơi jum dar gơmơi dŏ. Samơ̆ ơ Khua Yang lu wơ̆t gơmơi ka ngă tui. Năng tơlơi khăp Ih bŏ blai mơ̆ng pran jua kâo rĭm čô gơmơi. Tơlơi khăp mơ̆ng Ơi Adai pha trŭn. Ƀu hmâo djă pioh tơlơi hil mơ̆ng lăm pran jua, kol pioh kơ tơlơi kah pha wang kơnung djuai. Yôsep, ơ Ama hơi, ñu khăp kơ Ih. Ñu thâo krăn Ih. Ñu ngă tui tơlơi pơtă. Ñu ƀu reh ƀu hil glaĭ ayŏng adơi ñu ngă kơ ñu. Ƀu kol pioh ôh. Lơ̆m lui sut abih. Ñu jing pơhmu hiam kơ kâo, rĭm čô gơmơi kiăng mơ̆n hă tui. Ơ Khua Yang bơni Ih lu. Dawid kơ rơkơi mơ̆n, ñu khăp kơ Ih. Ñu thâo krăn ih. Ñu gưt hiam ih pơtă. Ñu ƀu rŭ nua ôh. Tơma ñu pô kiăng pơdjai ñu. Ñu kơnuk tơpă. Ră anai ơ ama ayŏng adơi plơi pla gơmơi. Hiăp soh djơ̆ glaĭ, djă pioh kol nanao. Ngă asăp djơ̆ glaĭ, dŏ nanao. Kah kơnung djuai, kah phung wang, kah plơi pla. Pơkah amĭ ama ană bă, adơi amai phung wang. Yua kơ dram gơnam mơnơ̆ng lŏn tơnah, thâo brŭ, thâo răm, thâo rai. Ayŏng adơi ƀu rơnom, amai adơi ƀu rơnom. Amĭ ama ană bă ƀu rơnom ôh. Yua kơ ƀu thâo krăn ih, ƀu thâo khăp ih, ƀu thâo krăn tơlơi juăt ih pơtă pơtăn. Rơkâo ih brơi tơlơi mơyang ih, tơlơi khăp prŏng dŏ amăng gơmơi. Kiăng kơ gơmơi ngă tui tơlơi kiăng. Gơmơi jing ană bă ih, gơmơi jing kơnung djuai ih, gơmơi plơi pla ih, gơmơi lŏm kơ ih. Pŏng pơdjai abih bang tơlơi soh, tơlơi pơgao, tơlơi ang. Tơlơi hưp ham gơmơi, brơi gơmơi hơdip ngă tui tơlơi kiăng. Mơ̆ng čao pơyơr abih tơlơi iâu laĭ anai amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă jao lĕ pô lăng. Hmâo dŏ hrŏm hơbĭt kơ ƀing ta hơdră lĕ jơnum kơkuh pơpŭ mơ̆ng phŭn truh ƀơi mông anai tal hlơi rơnŭk rơnua. Kơkuh bơni ding kơna Ơi Adai hmâo pha găn mơ̆ng ta boh hiăp mơguah anai. Rơkâo tơlơi dưi mơyang mơ̆ng Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm hơbĭt amăng sang anŏ nĕ bă. Nĕ čô ñu amăng thŭn 2025 anai čang hiam jơjăn pran jua suaih pral laih anŭn tơlơi mă bruă tŏ tui. Mơ̆ng gưl thŭn 2025 anai. Čang tơlơi lir gŏp anăp Ơi Adai hăng tơlơi kŏ jing sang Ơi Adai prŏng tui čang đĭ tui. Kơkuh bơni mơ̆ng pul čơđai anet, čơđai prŏng, hlăk krah, hlăk ai. Ta pul tha hrăl. Hmâo pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni Ơi Adai. Kơkuh bơni ayŏng adơi ta pĕ gong brŏ, đĭ hiăp bơni, pơdah rup, pơčrang rup. Kơkuh bơni abih bang ƀing neh, ƀing wa, ƀing ơi, ƀing yă, ƀing met, ƀing nŏng, ƀing yŏng, laih anŭn ƀing adơi. Hơdră tơlơi mơyun hiam ƀing ta tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Ƀơi mơguah anai mơ̆ng phŭn, rup anai lĕ mă. Kâo phung sang ƀing ta, ƀing ta hơpŭ ta gŭ dơ̆ng. Ƀing ta iâu laĭ tui Khua Yang pơtô. Laih anŭn ta adoh Haleluya. Giŏng laih anŭn ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai phŭn anai iâu laĭ ưč tơlơi mơyun. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ amăng klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih čang truh pơ lŏn tơnah. Kar hăng arăng dưi gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă. Kar hăng gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm lui gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih amăng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi mơyang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Yêsu. Yơh khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang, pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Yang Ama, tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi pơlir pơgop hiam hiam dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih. Pha brơi tơlơi mơyun hiam, tơlơi mơyang Ih, tơlơi khăp pap Ih, bŏ blai amăng rĭm čô ƀing đaŏ Ih, kiăng kơ gưt asăp Ih pơtă, mă mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Adai ta dŏ ber hmâo tơlơi pơtă amăng sang Ơi Adai biă.